Man anyiɛɛda, yïn bï londu ba jɔ thɔn. Welcome. Dït alueel bï cath kenë week, bï jäl. So, cath lueel wëde. Welcome, Papa. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Wɔ bï jam wɔ röt kööl ku kuɛɛr. Okay. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr. We cä ke loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We cä ke loor we baai cï guëër. We kɔc ke Nhialic, we cä ke loor në rin ke Nhialic. Nhialic kenë week. Acïn këdït ba lueel, miɛt piɔ̈u atɔ̈ wo thïn në ëköölë. Ku kööl ciëën abï wɔ ja jam në ka wën cï Nhialic ke wo kony. Na cï mɛnhda cï naŋ kë tɔ̈ ëköölë, acï kɔc ke nïïm maat, ka lec ku tënɔŋ Nhialic. Ee lɛc. Cɔl Deborah Aluɛɛl, nɔŋ të dɛ̈t ca lɔ thïn. Ku kënë, an tɔ̈ piɔ̈u wën ë week, ka can bɛ̈n. James, shukran. Yïn ca leec, cïn këdït bɛ̈n. Nhialic, Nhialic ee dhuɔl lɛɛc we baai ëbɛ̈n. Kë cï rɔt looi naŋ mɛnhdiɛ̈, en ke ya lɔ̈ŋ ë run kedhie. Man yïn Nhialic ca leec. We bar ke bɛ̈ɛ̈l, mony ë yɔm aca leec arëët. Ee raan nak piɔ̈u, ku be nak piɔ̈u. We bar ke bɛ̈ɛ̈l wei ka puɔ̈u ye. Ë nak diäär ke dhïc bar ke dhal. Wën ë thäär bar ke dhal. Aman aye tëë yï rɔt ya ka dak jiëk Bor ku jiëk bar ke dhal ë tuk ëbɛ̈n. Kuɔc tuk. Kuɔc cɔl Muɔnyjäŋ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn yɔm Arab. Yen ke la tueŋ duɔɔk ë tï kööldä. Ku wäär cakë dääk ku rut ke thok, na bäk bɛ̈ɛ̈i man. Abäk bɛ̈ɛ̈r kɔc rɛ̈c ka rɛ̈c yïth na të cït mïth ke 20. Acï thiɔ̈k, acï thiɔ̈k yen. Wek raan kuc ë na raan ë cɔl Thiɔ̈ŋ Gäŋ Thiɔ̈ŋ. Kuɛɛr ë yɔm ë wän maath. Acɔl Bul Majic, Bul Makɛ̈ɛ̈r, ku tiiŋde nyan Awulian, ku panɛ̈ɛ̈dɛn ë Bul ë Nyapic. Aman wäär ke ya lueel, ya lueel, an kɔɔr Nyapic, an kɔɔr Awulian, an kɔɔr Kɔŋɔ̈ɔ̈r, buku kënë buku lɛ̈k Nhialic. Ka cï Nhialic ŋäc pïïr ka thok, ku acï looi. Cï Nhialic acï looi. Pa yï Nhialic, lɔ tueŋ wën wɔɔk. Wacï thök në piny nɔm, wacï tɔŋ ke nyaai. Yen kë be lɔ ke ruai yï wɔɔk. Nhialic jai ka thii jakë bɛ juak. Bïk paanda bɛ cɔ̈k piny. Paanda ë cïn raan. Man raan ëbɛ̈n acï kɔ̈ɔ̈c, acï guɔ adaai ëbɛ̈n, acï adaai ke lueel cär thïn. Ku yen na tïŋ ë dhiɔp ɣɔn, abï na run ke 75 ke dhïth, ku akuɔc kë cie looi. Man ya wɛl cam ke, wala kän. Ba wek, wek kuandan ë cɔl Tony Bar ke Dhal ëbɛ̈n, we cak leec. Raandan mony nyanda, acït ke dhiëthku, acïn ke ye tiɛŋ ë nyin. Man ë kuan ë cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ja wɔ wɔ ɣöl. Acïn raan ye tëë thok. Raan ye tëë thok ë ka cie raan diɛ̈ liu. Aye cä Awulian acï looi ke raan de bɛ̈n. Aman yak lɔ̈ŋ yen bï tɔ̈ tëpiɛth, bï paande bï la jik cï man. Nyathiin cï dhiëth tënë nyathiin nɔm piɔ̈u, aya, aca bɛ̈n man ka ya kuc. Ba, ba. Nyandiɛn. Wek Bahr el Ghazal, abï ya minister kuda. Ku tɔny abï muk thaande. Amin. Lɔ jal. Jam aca cï bɛ̈ɛ̈r arëët. Acï Nhialic ca leec. Nhialic ke we. Nhialic ke we, we Bahr el Ghazal. Nhialic we, we Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku we tïï bɛ̈n. Ku we da bɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cɔl Bajɔŋ Biar Cak, an Awulian Patem, an cï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan ë Biar. Go wo tɔ̈ në lɔn jiɔam akën, cï mama ja cï gɔl, lakin wo ŋoot ke wo la tueŋ, raan ëbɛ̈n ëman ë raan ë Bahr el Ghazal. Wei, tɔm rɛc. Raan ëbɛ̈n ë raan ë Greater Bahr el Ghazal, raan paan ë Yɔm Atem. Yan jël ala baai. Wek an cï Nhialic leec. Kënë ka cä dië baar. Aya cï Nhialic leec, acän an, ya ka ye nyan tök tɛ̈ɛ̈m ɛn. Awän be yic ber ke cï dië giir ɛn. Na cie wël cï Bɛ̈nydït cï man, aca leec rin. Yïn raan bï ya jam alë wën bä lɔ. Nyan thiin cä yäär, lɔ ye nyan tök. Tök ë la lueel cï nɔm dɔ̈k wën. Ka cïn nyuc en kë cï ka bɛ̈n de paande. Ku acak ë bac. Kënë abï a mar ëlë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Raan paan Yɔm Atem Bahr el Ghazal Tony cien ka bï bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ɛn mit puɔ̈u. Wek kɔc cä cɔl tiɛŋdiɛ̈. Ɛn cï puɔ̈u miɛt apɛi, ku tiɛŋdiɛ̈ akuny. Raan piŋ an, ë thïn ë raan cɔl Atiiu Deŋ, man ë cäi. Ayen ë cï tiɛŋdiɛ̈ jɔ yɔ̈ɔ̈k lɔ ɣɛn, ɛn wïc kɔc paandiɛ̈. Ku ɣɛn, ɛn akuc tiɛŋdiɛ̈, tiɛŋdiɛ̈ ba jäŋ ë jam. Kënë cä miit puɔ̈u apɛi dït ɛn bɔ̈ mën ke akal. Riɛn kë puɔth cït kën të cöl ye yïn ke kë cï piath cït mën kën. Ke yïn mit puɔ̈u yïn raan ëra. Ku yen akuɔ̈c ayï yen en tëden en runken ke cï looi ke cïk abï bï piŋ të. Ku ka kuɔ̈c. Ke tïŋ. Kën kën, aleec ɛn Nhialic. Wek kɔc wek cɔl cɔɔl. Yen ya këpath. Kënë yï cɔɔl këpath, en path, ke rac yen na cɔɔl yïn, ke yïn bï ya puɔ̈u. Ku na ye këpath, yïn mit puɔ̈u apɛi. Ke ɣɛn ke wek paruäidiɛ̈, kë cäk looi këpath. Riɛn manhdiɛ̈ mën të en de tui mën, abï wo tïŋ lë mën aköl guɔ kï wo kan. Kënë kën path Nhialic. Ee na ee ŋɛk la tiɛŋde, ba thiaaku ke tiɛŋdiɛ̈. Ke manhdiën bï bɛ̈n bei ke cï piŋ. Ku Nhialic aba dhuɔ̈k alɛɛc, na ye wëndiɛ̈, ku bï a wëndiɛ̈. Aye wëndiɛ̈. Aye wëndiɛ̈, ku bï cɔl mony nhial. Aye nyandiɛ̈. Ke nyan nhial. Rin kïn ka rin lɛ̈k Nhialic kek aa kääc tɛ̈n. Dï yen ɛn ke ŋuɔt de yäc yic. Kën amit ɣa puɔ̈u wek Pathuɔ̈diɛ̈ lɛ̈k wek bä bɛn cï mär nhom lɛ̈k. Ke ɣɛn ɛn mit puɔ̈u apɛidït. Acïn raan cä kaŋ cɔl ke cït kën Nakuru. Na mën ku cï Nhialic looi ku cöl ɣɛn ke yï tuak, awïc bï tuak. Ke kën, ke yï tuak ba bɛ ŋuany yen path. Rin run cï nɔ̈kkä, acie run na ye nyandä, ka cï looi. Ku kë cï en ke looi, ee këden lɛn kuedet këlë, këlë, kuedet këlë, cie kën la kuɔ̈t ëbɛ̈n. Riɛn abäär mën, ŋot cï jäl ayɔu thaa. Ke den yïn. Ke të jɔl ayök tëden den kën. Ku këlë kuedet të yök yen nyan akuedet ke thiak. Ke yen tiit. Ku na yök ke këdït bɛ̈ɛ̈r, ke wuur Maguk. Wuur Maguk. Wuur Maguk. Ke ɣɛn, yïn Nhialic. Ayïn ba cɔɔl, kë puɔth ca looi kën, bï ŋuɔt bäk ke path ke acït mën cïn ë jäl cɔl ɛn ke yï piath këlë. Ku yen, acie kë bɛn riit yic, ajäl a look ya luɔt cït mën, cï kɔ̈p ë tɛ̈ɛ̈n. Riɛn ɛn cï ciën kɔc ɛn bï ja pɛ̈k wei aköl mën nɔn, bï manhdiɛ̈ bɛ dhiëëth tɛ̈n ɛn tɔ̈u yic. Cïn manhdiɛ̈. Ke ɣɛn wek kɔc, wek Pathuɔ̈diɛ̈, ku ya ke märkiɔ̈k. Ɛn cï puɔ̈u miɛt, bï an da cï rɔ̈m. Ku acï bï bɛn tek yic, abï ya look, ya look, ku bɛ̈ɛ̈i. Ke ɣɛn ɛn mit puɔ̈u apɛi, ke la yï miɛt puɔ̈u acï wël juak. Nhialic yen ye dhuɔ̈k alɛɛc. Ee, ke Nhialic aca leec apɛi, ku bï bɛn leec aköl jɔl ɛn bɛ̈n, ke lë ba mat ke yɛn. Ɣɛn ɛn tiŋ dït jam tɛ̈n ɛn acɔl Thara Kueduɔk. Amen. Monydiɛ̈ Bol Malek Tony. Amen. Ee yen kë cït kënë ka kaŋ yök, ku yïn Nhialic muɔ̈k cin thïn. Amen. Amen. Ɣɛn ɛn bï kɔc tɛ̈n, rin kan cï thok bɛ̈n. Amen. Athiɛɛi Nhialic. Raan bï bɛ̈n mal ë kon ë marac kon akuec. Ka bï bɛ̈n. Pandan tuɔny jɔr rial kedën. Pandan tuɔny dï, pandan kala kuel, pandan tuɔny dï, pandan ba jɔr rial kedën, kala kuel ku gade na nyuan, ku gen nyɔu ba jɔr jur ka taj, madun ya dan tuɔny dï. Ba cït Amerika. Ba cït Amerika. Brother, e kɔn ni nyal ku tɔŋ piny ke luel pandun cieŋ. Amu ja ŋiɛŋ ŋiɛŋ ke luel pandun cieŋ. Nhialic de ŋa buk cïn ba liɛr bɛ̈ɛ̈i. Ɛn, riɛn cä bä kak lɛ̈k wek. Amen. Ɛn ë cɔl Ayɛn, Ayɛn Maluil. Ɛn kɔŋ athok wɛl tën. Ayɛn Maluil, ba ya bï Mayär. Ku na mecku ke tony, an, tiŋ wämäth, an cï puɔ̈u miɛt, ku bɛn puɔ̈u miɛt. Raan cɔl Ayɛn Maluil. Amen. Amen. Tiŋ tony. Amen. Ku na jɔ bɛn tek thok, an, nyan abï Mayär. Amen. Kë ba lueel tɛ̈n. Ka kë ba lueel tɛ̈n aliu. Ë miɛt puɔ̈n ca nɔ̈k. Kë nɛ̈k en ɛn, ë tiŋ cït kënë, en ca yök, ke cït kënë ca yök. Amen. An cï thiaak ku näk run kadhoŋuan, ke arɛ̈ɛ̈r ke moc. Ku an cï bɛ luui thobur ku ye Nhialic. Ë nhial lɛ̈k alɛɛc. Run kadhoŋuan ca bɛ yiëk miëthkiɛ̈, dhakkiɛ̈. Atɔ̈ thïn mën dhäŋ tök tɔ̈ America. Cɔl Wuɔl, Manuel Wuɔl. Ku nyakïn ke wäär ca lɔ thïn Juba bï thiaak. Aiwa. Ke thubur wek kɔc të ciëën ëbën, acïn kë thöŋ ke yen. Ku Nhialic akë tïŋ kënë, cɔk yïn cath ëtök, ka rɛ̈ɛ̈r ke yïn. Niɛn wakɔ̈u, ka rɛ̈ɛ̈r ke yïn. Ku cɔl. Du raan dɛ̈ tak lɔ, ke ŋɛk en ca luɔi kën mïth. Du lɔ wïc wal, bäär tënë abun. Abun ku cɔk yök dhëlic, ka lueel yïn, wäda, ka lɔ kë ca yök. Mada, bä rɔ̈ɔ̈k ɛn. En kïn ke la kën manhdië. Ku më cie rɔt jɔɔk, acïn kë cɔl lɔ ke ruɔ̈n en nɛ̈k ke thuet. Akën nuat. Të ŋɔt aŋoot tɛ̈n. Ku rin baai panda aba gäm yïn. Bï da cï muɔnydu ke lueel, ku tɛk bïk athäny. Aye nyak athiëëk, aye dhɔ̈k awet. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Raan ëbɛ̈n man raan county Barkadhal. Barkadhal County, ka bï bɛ̈n. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ai, wok acï röt bɛ leec. Can Pathuyith ke Bor ëbën. Amen. Aca ke leec, guëër cï ke guëër. Ku jɔl a wok ke wo Bahr el Ghazal aya, wok acï röt leec. Can bɛ̈n cök bɛ̈n tënë kööl, ë paanda kën. Ë paan Bahr el Ghazal ke kɛ̈ɛ̈c wok thïn kën. Aca ke rëër tën ke wek aa tɔ̈ we dhiɔp kuan. Can na tïŋ raan tɔ̈ wok wala yɔk këlä, ke le Bahr el Ghazal la ka liu. Lakin ba ŋiɛc atɔ̈u le yïn man acai. Aluɛɛl la Bahr el Ghazal alik. Lakin yen, ee këdäŋ cï rɔt cuɔɔny thïn. Jɔt thiin Bahr el Ghazal të cïn acïn ciɛt tën thiɔ̈ɔ̈ŋ. Lakin en kïn en cuk bɛ̈n man, raan acï paande päl ë wei. Amin. Can paandu, acïn raan dɛ̈t kɔŋ bɛ̈n bï kaŋ bɛ̈n nyuc thïn. En acuk bɛ̈n man buk nyuc thïn. Amen. So ka yɛn acïn dït bä la thïn ë Nhialic, en bï wok wun buk Nhialic bɛ leec. Can wän të wok kiam muny yɔm kï kënë. Yɔm acï rëër ke wok apɛi. Ku yɔm acïn en këden cuk kaŋ piɛŋ wei. Amin. Akë nɔm kaŋ jääm buk piɛŋ wei. Yɔm aa wok ye wɛɛi piɔ̈u. Na cuk bɛ̈n, wok aa lac la paande buk wenïïm mat kuɛɛr kën, ku jɔl aa wok, wok aa la lɔ̈ŋ man agum kan, wok aa la lɔ̈ŋ këde wo tueny piɔ̈ɔ̈th. Can wok aa cïn kööl acäŋ kek, lakin Nhialic atɔ̈ ke wok. Wok aa la nyuc ku läŋku Nhialicda, can bï Nhialic bï wo tïŋ. Ye köölë, kë loiku tɛ̈n man, ë Nhialic dhukku lɛc, ë piŋ cïn wo piŋ. Ë wän wääc yic ëbën ke we Bor, ku yeku Bahr el Ghazal. Amen. Acï wo piŋ. Can acïn nyan ë thiaak wun, ku cïn kɔc le ke bɛ̈ɛ̈i, acï kɔc ë wun jiël en ke thïn acï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ku yen mɛnhdun ya bï jäl bï la thiëëk wun, ku bï tik, ku mïth cï bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i, ke kɔc ë wun ke dek mony acï piɔ̈ɔ̈th miɛt. So kööl kën wok cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ëbën. Ë raan rac piɔ̈n ɛn. Ke miɛt cök piɔ̈ɔ̈th miɛt ë kööl. Yen alɛ̈ŋ wok piɔ̈ɔ̈th. Raan ëbën bï lɔ̈ŋ ye piɔ̈u, ku bï yɔm a tïŋ, bï dhiën ka dhiënde cï piŋ. Cït amääth bï wɔ ja yuöp la yɔm man acï thiëk wun akɔ̈u. So, wo bï ja bɛ guëër wo dal ëbën cï min cuk bɛ̈n wo dal. Ku bɛ̈n Nhialic buk bɛ̈n bɛ̈n leec, ku jɔku bɛ̈n da bɛ̈n tïŋ. So yɛn, acïn dït bän athïn deŋ kan acï la ka tueny. Kek dhiɔpka, abï ja bɛ bɛ̈n. Tën yïn Marac, yïn acuk leec mɛnhdiɛ̈, can aköl an wo lɔ kiɛm muny. Buk arëër yïn baai ëtɛ̈ɛ̈n, acïn kërɛɛc cuk piŋ yïthok. Wek kë piɛth wään ca looi, en acï Nhialic cïn thieei. Nhialic acï riɔp, ariamdu acï yiëk yïn. Ku na cï yiëk yïn, ke wok abï lɔ̈ŋ ëtɛ̈ɛ̈n ëmɛn. Ee këdäŋ acïn ëbɛ̈n puɔ̈l cök, because acï bɛ̈n ë teem kɔ̈u. Man raan cï rëër aye nyuɛth run 3, pɛ̈i 3, pɛ̈i 3 ka ye nyuɛth, ku lök mɛnh bäŋ, ke yɔm man, acuk lony ka wɔ jɔt cï nyuc ëtënë. Jɔt cï nyuc ëtënë ëbën, acï yɔm, acï lony, acï luöny dhiëndhe. Acï piɔ̈u miɛt, ku acï leec ëbën en diɔ̈ɔ̈t tɛ̈t kën dhiɔp, ku abï ja bɛ bɛ̈n. Ku yɛn ɛn jam ke ya tiŋ dït Bahr el Ghazal, ɛn cɔl Veronica Tin Deŋ. Ɛn nyan Bahr el Ghazal, ku ɛn tiŋ Bahr el Ghazal. So yɛn abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n tën, ku wek bï kɔc këdë, bï këdäŋ atïŋ, ee miɛt piɔ̈u ɛn tɔ̈ wo thïn ëkööl. Acïn kë piɛth ë ke lueel, ka piɛth aa jäl wo thok, ee miɛt piɔ̈u ɛn tɔ̈ wo thïn. Wok abï Nhialic lɔ̈ŋ, Nhialicda bï yɔm jɔl adhiëth bï pial guɔ̈p. Shukran du. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Raan bï bɛ̈n man ee raan paan ë Biöör, tiŋ dït paan ë Biöör, mama Kuɔl Piɔl. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. We ca ke muɔ̈ɔ̈th dït dït, në rin ke Bɛ̈nydït. Amen. We ca ke muɔ̈ɔ̈th man kën wä. Amen. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. We cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, në rin ke Nhialic. Amen. Nhialic ka nɔŋ miɔ̈c, ku Nhialic aye ŋɔ̈ɔ̈th. Yïn yɔm nɔm Malual Dɛɛr, yïn ca leec. Ë runë, run tɔ̈ wo thïn, ë run ë riääk. Ayen piɔ̈ɔ̈th kɔ̈i, can piny acï riääk. Aye ŋɛk nɔm lueel, yïn ca leec. Run ke 9 cak ke thöl. Wën ë monydu. Na ke we kë röt piŋ, ke dï bɛ̈n run, dï bɛ̈n ke piŋ. Na wään cak ke röt piŋ, ŋën acïn ke piŋ. Ke run dï. Ke run kë ka tuc amec arëët. Acï kɔc kɔ̈k acï kë cï ke lëu. Kɔc kɔ̈k ayek aduur dɔ̈ɔ̈r run 2 ku cï raan ke thöl ke mïcïla. Yïn yï piɔ̈u ta yïn tik. Acan acie ke tɛɛk ke gɛ̈ɛ̈k ke jäŋ acï dɔc gäk cak ke wël ke ye ke lueel. Ku wël ka cak rɛɛc ke luɛɛl. Ëna cï tik kɔc ke kën dhiëth ka yiɛm nɔm në këde. Alueel mony acï dhiëth, aye lueel, ku akënë lueel. Na cï tik gäu, ka ye mɔc de ku lueel tiŋ acï rol. An cï be kör yen. Le bï, ku kɔɔr këdɛn yen, ku lueel yen, ya kër le cï tök. Ku dɔŋ kën mony duɔ ke looi. Ku piny aye piny ke, piny aye tök, kɔc aa Jiëëŋ kedhie, ku wo cï wɛ̈ɛ̈r ke tei. Aye lueel ka nɔŋ Bor ku nɔŋ Akötï. Ke wɔ ye mäth kenë mïth. Nyan cï lɔ Akötï wään acuk ye ŋɔ̈ɔ̈th. Acuk ye ŋɔ̈ɔ̈th nyïïth kɔ̈k aa la dhuk cin. Ku monyduön të jɔ yïn ayök thïn, acaŋ ka puɔth. Aa yïn ë Nhialic yïn. Cän aye ke ku luel anyïïr ke Bor, aye ke la duöör ë tim kɔ̈th. Ku nyïïrken aa bɛ̈n paanda ku ayok ke cieŋ. Acït nyan ë bar ka dhɛɛn ëbɛ̈n ku cï cieŋ acan raan athöŋ. Acɔl në kɔc yɔɔn ë bï nyath thiaak. Ku cï rɔt looi ke raan ë bï lɔ ya tiŋde. Ku kɔc jam thoŋ ë cï Jiëëŋ acï röt yɔŋ. Nyïïr kuɔ ayek la duöör ë tim kɔ̈th, wo cï nyïïr ke bar ka dhɛɛn acï ke duöör ë tim kɔ̈th. Rin ke Bɛ̈nydït. Ai, na. Na cäk piɛth looi, yïn yɔ̈ɔ̈k. Yïn kën bä jam ëmɛn ago tï akën dhiëth ë ɣɛn cin. Acïn kuandu, yïn raan, yïn kuat yök acie ŋic. Ye ŋa ke bï cɔl ë kuan ë thaar dɛ̈rë? Ye mɛnh wundun, ku ye mɛnh wun pei. Na lɔ dhiëëth ëmɛn ë miäk, në rin ke Nhialic, ka kun nɔm abï ŋoot ke bɔ̈. Ku dhiëndu acie kɔ̈k bï bɛ teem, ku bï dhiëth agut. Amen. Në rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Kë jɔ Nhialic wɔ bei, cän acuk ŋic. Wok abï wän, wok bï tiiŋ kääc bɛ rɛ̈ɛ̈r paan ë nyande. Ku ka wek acï ke bɛ mar, we tiiŋda Ayul. Ke ka kun bï ke kɔ̈ɔ̈th maai, ke ka paan ë Biöör kedhie. Nyandu aca tïŋ ënɔnthiinë nyan, acï mamadu caal. Arɔk ke wën. Arɔk en ka caal en, ku cï man kën a wun tïŋ, go ka arɔk en a caal en. Nhialic ka kënë yïn. Ku we nyïïr thii, we dhiëëth thii ke wedhie. Na ne tiŋ cï kɔ̈ɔ̈c ka bï dhiëth. Mɛnhdu ku cï dhiëëth yïn raan, yïn cï piɔ̈u miɛt. Yïn cï piɔ̈u miɛt cï mɛnhdu dhiëëth. Acäŋ dhiëëth ka yï cam. Ca ka jam, ca ka jam. Dhiëëth ka yï cam, acï raan nyande cam, ke cï ke nyande cï dhiëëth. Atɔ̈u tënɔŋ mɔi. Tiëŋdu ku cï dhiëëth, yïn kɔ̈u wël paruäidu. Ku monydu ka wun ca piŋ acï leec. Yïn cï dhiëëth ku ka luui paruäide. Raan cie raan yïn bï Nhialic, abï paan ë Biöör, ka bï Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ee kënë acï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Run ke dhoŋuan cï ke dhöl, aya luɔi cïn bï pɛɛk gaac ënɔŋ en. Acä raan ë thaade. Ë man ë luëk yiic kedhie, luëk kuɔn tɔ̈u wok ke woi kɔc ke Junub paan de Yurë cɔl Kenya. Mïth ke thiëëc aa lik. Cɔk ke jam, abï jam wek këtɔ̈c. Bï jam wek kë cï ŋɔ̈ɔ̈th. Acïn mïth ke thiëëc. Na lueel ka bï thiëëc ke ya mɛnh thök. Na cï ɣëët ka cï a mïth ke ka mïth ke rou ke ka ye ke thiëëc. Ke ka mïth ke rou ke ka ye ke thiëëc. Ye kɔc ë tɛ̈m thok, kënë ke këde dhiëth acie këde kë tɔ̈, ee dhiëth ke lueel. Na cï cɔɔl ke lueel, ba thiääk wën ë Nhialic yic, ka cie lueel, cï yï jɔ̈ɔ̈ny, cï rin ke Bɛ̈nydït. Acan piɛŋ ë ɣɛn, piɛŋ ë ɣa. Alueel Nhialic, aye Nhialic lueel lɔ yök. Aye Nhialic lueel agut. Jakop ŋuak cök bɛ̈r. Aye lueel acuɔl Nhialic kɔc bï rɔt ya cuɔl yic. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acan nɔn cï deŋ aca jɔ̈ɔ̈ny lueel kääc alueel kööl rin ke Bɛ̈nydït. Rin ke Bɛ̈nydït. Yen, alɛɛc en ka kan guöm Nhialic. Alɛɛc en ka guöm Nhialic. Ee Nhialic en ka guöm lɛc. Amen. Raan cɔl Marɛl Bol, akënë dhil piɛth. Kë yan lueel aya, Marɛl Bol acï wën lëu arëët. Acï wën lëu, we baar kadhɛɛr. Amɛn adïk ku cɔp, ku cɔl raan dɛ̈t baar kadhal bɛ̈n, man adïk ka gamku. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin, amin, amin. Acän yen kë an lueel aya, an cï piɔ̈u dhiau. Ë nyan thiinë. Ku na wën kɔ̈ɔ̈c ëtënë, adhil ke nyan thiin. Nyan ë cɔn arɔk ke tök. Ku ke wën ɣɔn ënë ka dhiak ken. Man ë thiɛɛk ken ɛn acï la ku dhiëëth nyan tök. Nyan ë ka cï ja dɔm thok, ku jɛ raan ë cɔn atem dun atem, ye thiaak cï paan kɔɔr mac. Amen. Paan bï. Amen. Ëmɛn cïn ë dhiëëth, kë yen ë nyan, kë yen ë cɔl yɔm, ë yɔm, adï kë tuŋde, adï kë ka gut kën. Ke wek bï, në wek acïn na kɔc, ka ye ca cɔi man, ye cɔi dhiɔp. Aye cɔl ayɔm, ee dhiɔp, dhiɔp ë cɔl acït na kɔc ë thiëëu yɔm bä nɔm. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Na cie bɛ̈n, ku bɔ̈ ku cie mɛn töŋ dhiëëth, ke ka cuk lueel, wa Wuliaar. Acïn ɛn ë kooni, acïn ɛn ë kɔc, ku deŋ akɔn ku deŋ ka thiak kɛn. Ku cie nyandɛn ë ka, nyandɛn ë ka ka dït wo cin wa Wuliaar. Cï paan akec, cï paan juany aŋu. Yen, kë ya lueel, paan ë cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, kë thiɛɛk ë nyan ë cɔl Arɔk, acuku, atem dun atem, ee kë cï ɣɔn acï nhɔɔm, ku be nhɔɔm. Aku cï wɔ wa Wuliaar, ku wɔ yï pan nïm den Arɔk. Ee raan cï wɔ lɛc nïm arëët. Na bï run riääk, të bï run riääk, ke nyan thiin ka tök ë koon. Dai dït awën tök ë yen ye ka muk en. Agut cä tëmë dut, acï mɛ̈r ɣööc. Ŋiɛc. Yen, Nhialic acuk leec arëët. Acän cï yɔm cï guöl nɛŋ pïu. Marany ë koon ee raan aye baai cï cï bɛ̈n. Ku ka cï paan arɔm ë bun, acï dɔm ë cin cuëëcde. Yen ë ka muk en. Adï ka kɔc awën jam ëtënë, thiëŋ ë gäk ee wën wɛ̈l ë nɔmic. Acï gɔl, acï la gɔl, Bahr el Ghazal le. Acï la Egypt, acï nyan la Egypt. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Na tïŋ en ya kë luel kë cï yɔm tök, aluel ke looi. Acï pïïr acï looi. Awulial acï lɔ, Wuɔl acï lɔ, Kɔŋɔ̈ɔ̈r acï lɔ. Ëmɛn adï ka cïn kë ben guiir ye guöm ɛn. Cïn kë guiir ye guöm. Yen, ee lɛc yen ka dhɔr wo thok we panda dɛn, we kɔŋ. Kë jɔku tiit ëmɛn, ee bï Nhialic tel, pian ë guöm. Cän ɛn, ɣɛn ka nɛ̈k nöm nyan. Ku wän ŋääth akïm. Yen adï ye ka lueel këdï, ku këde ka lueel. Rin ke Bɛ̈nydït. Yen kënë, ee lɛc yen ka dhuɔ̈k Nhialic. Ku we cak leec, we baar kadhɛn. Ee paan wën kënë. Ee paan wën. Yen ee lɛc yen ka dhuk Nhialic, bï Nhialic bï tëëk yic pian ë guöp. Wo cin. Cä lɛc abï dhɔr wo thok, ku paan ë gut cï kɔn tök. Ku paan ë cï cök, ku kɔc aa cï këdiɛ̈ thïn. Ku cï man tök en thïn, marany kɔn abï wei aa luany. An tiŋ raan cɔl Deŋ Akon Kueth, ku acï rin Akon Kueth. An cɔl Sara, atïŋ keek. Amin, mama. An cï rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Adiɛɛr Nhialic pïïr. Adiɛɛr Nhialic pïïr. Okay. Wek bä ke lɔ̈ŋ buku dhaman buku man. Raan ë pinyda cï cuɔl, buk wɛ̈tdiɛn aa thiɛɛi, buk ya lueel, ku bï ya kɔc ëtɛ̈n. Piny acol, ku deŋ ala ka tuny kɔc yɛtɛ̈n. Malec, kɔn näär Yɔm Atim, yen ka bï bɛ̈n ëman. Pakïr wala Ajäŋ Majök. Time, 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 please. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acie kë bï ya lueel tën, acïn kë dït wau thïn. Acïn kë dït wau thïn. Ee yen ë nyan thiin, run cen ke rëër run ke dhoŋuan, ameth kakë cak tïŋ. Ee lɔ̈ŋ ë ŋa dït. Ku acïn kë wën ya jal looi ke bäär. Ale bäŋ paandan cïn e thiaak thïn. Aca dhuɔl lɛc. Yen ke tän ë pan ëdɛn, yen ke tän ë paan ë. Wo na rɔc cïn kë dït buk lueel, buk wɛ̈t tääu tueŋ. Ee nyan thiin ë bï lɔ̈ŋ, ë bï dhiëth miäk piɛth pial ë guɔ̈ŋ ke kɔɔrku. Ku ke gɛ̈ɛ̈k lueel acie këdït. Acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Raan bï bɛ̈n ëmën ee tiŋdït wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Akënë gɔ̈r ye ŋa, but tiŋ wën dït. Kɔŋɔ̈ɔ̈r in general. Acï man nɔm kɛn ku bä. Mama Kɔn, Mama Kɔn dït acï bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acïn këdït ba lueel. Kë ya la lueel, aka cïn këdït ba lueel. Kë bï wɔ jël ke lɔ̈ŋ, ke wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Kë luɔi ëman, ee yɔ̈n ë ka liu, këdï ca looi an, cï dan cï we man tu. Dan cï man tu. Ke ye yɔ̈n jɔ looi ëlë. Yɛn kë bï wɔ tënë, ee Nhialic aka buk bä dhuɔ̈k lɛc. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Ja piɔ̈u yen, ku na ye të tɔ̈u Nhialic, ku ka tɔ̈u wɔ lɔ̈m tënë man, jiɛɛm wɔ tënë, arɛ̈ɛ̈r tënë, akääc mande. Ya mit piɔ̈u kën kaar man, ee bï dhil miäk ë luɔiku. Yen ke ke kɔɔrku. Yen ke ke kɔɔrku. Bï jɔ lɛ̈k wɔɔk. Ku jɔku piɔ̈ɔ̈th yen, jɔku piɔ̈ɔ̈th dëŋ dëŋ apiɛth, ku bï piɔ̈ɔ̈th miɛt ë mir. Abï dhiëth ë luɔiku. Abï paanda akïm, abï diëër dääk arëk, abï diëër gam biic. Acïn këdït luɛɛl ke lɔ̈ŋ bɔ̈ ke nɔ̈ŋ, raan kën röt jɔt bï bɛ̈n tënë, ku raan läŋ ë yepiɔ̈u. Acï kɔ̈ɔ̈c tënë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin kë yan ë cɔl Rebeka Adän de Dun ë Den, an ë tiŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Anyiɛɛŋ Judith. Nyan cï kuk. Yen wɔ cï Nhialic paan nhial acuk leec. Cuk leec kë cï looi ë kööl. Cï kööl cï wɔ maan nïïm kërë Yɔm Atem. Aleec wɔ yen. Ɣɛn an raan tïŋ kɔc cï piɔ̈u miɛt. Acän Nhialic de paannhial, ku cï kë kɔɔr ŋɛk ye piɔ̈u cï luɔ̈i en, ka ye raan aye leec. So kënë yen ka, ka cuku tïŋ, alɛɛcda cï Nhialic acï gam, ka cïn wok yiën adïŋ. Adïŋ ë ya thiɛɛc, ku kɔc cï Nhialic ke löŋden gam. Amen. So wek kɔc bɛ̈n ye köölë, ku cäkë Nhialic, cäkë leec, ke kë gɛ̈ɛ̈r wën alueel, ayï meth abï ya pɛ̈i ke dhetem, ayï mɛnhdɛ̈t abï bɛ̈n ke mɛnh ke ruɔ̈ɔ̈n thun abï rɔt looi në kë cïn en, kë ye liɛɛr ke cï cïn Nhialic. So kënë aya ŋɔ̈ɔ̈th ya. Wek cakë leec wek nyïïn thii, wek wedhie wek bï dhil apiɛth, Nhialic abï kueerdun cä ɣɔ̈ɔ̈r, acïn kë bï bɛ tëëk. Wään tɔ̈ wɔ rɔɔr wɔ kën dhiëth, ayaku kɔɔr bï mïthkuɔ bï ke dhiëth. Wok wɔ dɔɔc, wɔ cï röt gam, wɔ bï meth abuku ya nyuɛth ë pɛ̈i ka dhetem ku buku. Woi dɔɔc ŋic, woi dɔɔc ŋic të ye muk mïth. Ku kuäk kuäk atɔ̈ acïn kë niin raan. Ana ye mïth, ye mɛnh pɛ̈i, ye nɛŋ ruɔ̈ɔ̈n, ku nɛŋ mɛnh pɛ̈i ka dhetem ka muk raan cï man ë ŋɛ̈ɛ̈c cuëk ë muk. So wɔ bï Nhialic de paannhial abuku lɔ̈ŋ wɔ kɔɔr kɔc, mïthkuɔn ka kënu ka dhiëëth, akɔɔr kɔc bï mïthkuɔ ka dhiëëth. Ëmɛn cï wɔ ŋeeny ɛn ë jɔŋ dhiëth pën acï bï nyɔk, cän wɔ ë kadït. Wɔ ë kadït ka Nhialic. Wɔ cï nyuc ë buny de Nhialic cök, ku ka yeku luɛl yïn Nhialic luɔ̈i wɔ kën. Ëmɛndɛn cakë kueec jɔ ɣöök, ku diëkë bɛ teer röör. Anɛ kë athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek, kë lëu wek. Anɛ kë yakë looi na yum mɔc ka le, Arabila cï bɛ̈n wään, arapiu atem ka cök, ku nur atem cök. Aye kɔn luɛl alë. Ka raan mɛnh kääc acɔl wudï, I love you. Ka ke riëëc ëbɛ̈n ke wën liu baai, ku yï ke cï bï looi akë mi luɛl ke kuc. Ku kë ye kaŋ dhurup, ye ŋa cïn ë tam an cï meth nɛŋ pɛ̈i kedï. Ku awɛɛk cök rut piny, ku cakë nhiëëc atɔ̈ tëde nhiëër ë ke ya dhiëth. Ku mɛnh ë cɔl Yɔm Adïm. Ëmɛ, acie Nhialic pïïr. Yak ɣɛn. Ëmɛn ë cɔl Yɔm Adïm. Yen ë nyan ë wuɔc cök. Wok ë kadïr ku. Ë piɔ̈nde yo. Piɔ̈nde yen nyan ë wuɔc cök. Cän kë cï looi cie tɔ̈u ke runkë, acïn thok wɛ̈ɛ̈r cï lueel, acïn raan cï teek ɛn yen, acie teek ë monyde, ŋa cï Nhialic acuɔ̈ɔ̈t, ee ku Nhialic ë kɔc cuɔ̈ɔ̈t kɔc tïït, yak tïït. So ɣɛn, an cï jam arëët, malec akë lueel ba bï jam wën arëët. Ɣɛn an cɔl Rebecca Ŋɛn Gäräŋ Bäny, an nyan dïït ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku an tiŋ dïït ë Dacuek. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Malec, anɔŋ ripon cï ba bɛ̈n man thiɔ̈kë, ka luel cï ba tɛ̈k ke jama. So, bï naŋ Padɔl ku Apiölic kɔc bï bɛ̈n. Padɔl ku Apiölic. Palɛk ku Kuny yen abï raan tök ëbɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen acïn këdït bï lueel. Ke ya Kuɔt, acɔl Akon Mabiöör. Ayuel, paan de Yak. Ku ya rɔt jɔl a tiŋdït Padɔ̈ɔ̈r. Nyan Malual ë Dɛɛt ë cuk lony. Kë ba jɔl lëu wek baai dïk röt biɔɔl. Cal wek wël bäk löŋ röt, wa pɛ̈i wek nyïïn thii. Dïk luel aka bun, nyaai ke kënë wën. Ŋɛk ke löŋ ë biöŋ de lom, ba nhiɔn tu, ku guöt nhiɔn piny, ku jɔl buu ba gen, ba yic ɛ wun. Acie abun o, abun o. We ca ke muɔ̈ɔ̈th kɔc kuɔ. Amen. Barka dhal paan ë nyandï. Ku jɔl a dït dït ka piööc bɔ̈ Nairobi ke kamaan kuɔ. Kë piɛth acäk ke gup nɔm. Athiɛɛi bäär ë arëët. Ade jur cɔl apiööc cï ka ke lueel pei. Ɣɔn thɛɛr ka cie mɛn. Ë löŋ, nyan thiin acïn paan kë le löŋ, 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 löŋ. Awään, ë löŋ a looi paandï. Go kɔŋ ŋö ben ë thok, bil, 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 apiööc loc, Padɔ̈ɔ̈n, Palɛk, ŋa, Anyaŋ, cï rɔt bɛ lëu. Yakë wut cɔɔl adï kë cɔɔl abun. Wundun aye kony. Ai, wut ë kɔc kony. Riɛɛr wään wɔ tɔ̈ thïn, ee riɛɛr ë wundun, ku ke riɛɛr të cï thiaak. Ëmɛn kɔc acï ke liik, ku wɔ ye piɔ̈u tɔ̈u löŋic, mïthkuɔ. Ku wɔ cï ke liik, yöŋ ee wɔ liik. Ma wɔ ril aya, acie raan cieŋ kööl ë le riɛl. Wɔ ril. An, ba löŋ tiiŋda wën diäär bï dhiëth. Ke cun. An, ba löŋ nyaandiɛ̈ bï dhiëth, yöŋ looi rɔt. Ca ye tïŋ aya. Ye ya tïŋ raan yïn ke raan wën ŋic kë loi ɣɔn. Ke wɔ ye piɔ̈u jɔ tɔ̈u mïthkuɔ yiic ke wɔ bï löŋ keek. Ku lueel, aye meth kën ë daai ka acï lui, ala bundï. Yeku cï lui wundï, ku wek a, wok yäny ye ka dhiëth wei. Wo lë buk mïthkun dhuɔ̈k wei, mïthkuɔ cï döŋ yï wään thɛɛr, abuk ke dhuɔ̈k wei. Ku bï baai piath. Ku jakï man mɔc riëëu ka. Ku tɔ̈ wo jak. Jɔŋdït awën de Nhialic. Dïk ë da nyan cï e looi lɔ kurut tënë. Go alɛnh man mɔc go piny wei. Go tiiŋ nyin dhiëm ë piɔ̈u, arëp nyin bɛ dhiëm ë piɔ̈u ke riɛm. Paan ëmɛn akääc ë gïr ku luth. Yak ke riëëu kɔckë, ayek kuaar. Ayek kuaar rɛɛŋ amääth ke raan cï piɔ̈u liɛɛp piny. Acïn kë tëëku. Yok ja tëëk tiiŋda wën ja thiëëc ala kuɔɔt yok ja tëëk ye. Ke yen thäär abac. Yen de jɔk. Ë ca guɔ cam nïn ke diäu ca guɔ rɔt ɣɔl ke cï thök ku döŋ ke ku. Kënë wek mïth. Luɔikë wook apiɛth. An cï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈ɛ̈t rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Ku nyin ku Palɛk. Ŋa? Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ku nyin ku Palɛk ka mɔ̈ric raan. Ku nyin ku Palɛk ka mɔ̈ric raan tök. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wek ye jam ke la dɔ̈k wek kɔc, cuk wɛl thok, kur nyin ke palɛ. Kur nyin ku palɛ, ke maric raan tök. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Na cï raan cï bɛ̈n, ë kɔc wɔ bï lɔ tueŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Yen an cie tiŋ Palɛ, ku an cie tiŋ Könyiɛɛr. Lakin an nyanden, ku na cïn tiŋ tɔ̈ tënë, ke nyin acï lëu bï paan. Ee kënë yen akan, kënë cän cï raan dɛ̈r cï guɔ̈p ë gäi, ee lëu bï lɔ ya ŋiɛc la kɔ̈ɔ̈c tënë ye tëde. Rin cän cɔl Awaŋ Biööi. Ɛn, an cïn këdï ba lueel, ke cɔl miɛt ë piɔ̈u. Cï Nhialic cï nyankäi bɛ miɔɔc, ke ca piŋ ke cï na run 90 ku mɛɛnde kïn kënë. Ee lɛc tënɔŋ wɔɔk. We nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, nyïïr cï ŋuɛ̈ɛ̈n, ku nyïïr ŋot ke kor, we cak leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nyuc cï we nyuc nyankäidun ke wët tënë, abï ya kë piɛth tënɔŋ en, ku abï Nhialic cä yïn pial ë guöp. Nhialic kenë week. An cï nyïïr juëc acak tïŋ tënë ke cï ke thiaak wär kɔ̈k yiic ku ka ye bɛ̈n kaar. Aba dhol. Aba dhol ë kërë nyïïr ke luɛɛl. Number 2, ke we ye mäth ke ya dɛ̈r, we në ŋic kɔc kɔ̈k ye nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r tënë, we diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Nhialic kenë week. Athiɛɛi Nhialic pïïr. We kɔc rɛ̈ɛ̈r tën, we de ŋic diäär ke jur, ku we de ŋic nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kë kaŋ gam alɛɛc de nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, cän kënë ke nyan kënë den, ku acï ɣet jur, ku ka cï nyuc yen. We cak leec ya dɛ̈r, we kɔc ke ruääi cï bɛ̈n, ku we cï nyuc në yen, Nhialic kenë week. We märkuɔ yak lɔ̈ŋ në wɔɔk. Cän adɛ̈ŋ kë cï wɔ luny piɔ̈ɔ̈th tënë, kë wën cï lueel tënë, ku lueel na cï raan kɔ̈ɔ̈c, ke jam abɔ̈, ee yic. Acï dït ënɔŋ wɔɔk kënë kënë. Akɔɔr bäk ya lɔ̈ŋ në wɔɔk, ku bï ŋɛk a lɔ̈ŋ rot ë adɛ̈r acän bï ŋɛk monyde cï ye jääm guöp. Nhialic kenë week, an cɔl Awaŋ Biööi Rawuɔ̈t. An tiŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r Anyiɛɛŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Nyankäda looi baby shower rɛ̈ɛ̈r 58. So nyin tök acuk yiën raan 58 tënë. Ben bɛ̈n thïn, ku acï be ya Kɔŋɔ̈ɔ̈r, raan 58 ku acie Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Jam thïn wäthïn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Nyïïr aduëër, we cak amuɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ai, thoŋdan Muɔnyjäŋ aye cɔl aduɛɛr, acie go gɔ̈r rin. Nhialic kenë week, kuan cï nyïïr tït papic, we cak amuɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Mär ciek kedhie kuny kɔc riëëc kenë ɣɛn, ku yak Kërthanoi, ku ja paan ë nyanda, we cak lor, we cak amuɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï piɔ̈u miɛt arëët ëköölë. An cï piɔ̈u miɛt arëët. Yen kënë kërë miɛt ë piɔ̈u, wek kɔc kuɔ cïn këdït ye lueel, ee Nhialic ë ka thiëcku në këpiɛth cï luɔ̈i wɔɔk. Cïn Nhialic, cïn mɛnhda, cïn ë bɛ kum yɔu, ku cï bɛ mat ë diäär yic, acän yïn raan ku kënë bɛ dhiëth, yïn cït kë yï cie tik. Ba na cï Nhialic cï bɛ mat ë diäär yic, ke Nhialic ë ka ye leec. Yen acïn kë lëu buk lueel, ee Nhialic ka buk thiëc bï yɔm. bï dhiëth. Buk piŋ abac kë luel Yɔm acï dhiëth. Acuk bï piŋ acï lɛɛr akïm abuk piŋ ke cï dhiëth. Në rin ke Nhialic. Ku miɛt ë piɔ̈nda, we paan Yɔm, abuk duɔ̈k week, acän nya, ku cï la ŋiëc ciëën, paandɛ ŋic ku wɛi la thïn. Ee tɔ̈ ke ya lɛc tɔŋ kɔc cï en thiaak, ku awec cuk ke leec, Nhialic kenë week. Nyïïr atɔ̈ kenë week, nyan tök atɔ̈ tënë, tiŋ ë bï cï bɛ̈ny nyan kënë ë nyanë, ku bɛ̈i cieŋ ke keek, aa bɛ̈i thiek yiic. Ayï kë ya lueel tɛ̈dëŋ acï lëu buk bɛ lueel wo kɔc ke köl, ku lueel nyan, na cï nya la wël ɣɔn dï ke bï tïŋ ke kërac. Aa kä wään mei kɔc yiic, ku kë ya cɔl Muɔnyjäŋ acäŋde ëtök. Acïn Muɔnyjäŋ anɔŋ raan rɛcde ku raan piɛthde, aguc ë paandan Bor anɔŋ bɛ̈i kɔ̈k ye diäär ke nyɔl thïn atɔ̈. Ku acie a wël ɣɔn tï ëtök. Ku aa lɛc tɔŋ week, ë ca keek lec, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, cï mi dhiëth apiɛth pial ë guɔ̈p. Wo kɔc ë 58, we cuk ke loor, we cuk ke loor, we kɔc cï bɛ̈n ëköölë, kënë yen ke 58. Ku paan ë Yɔm atɔ̈ 58 tënë. Pa ɛn, nyin ë kääc ɛn thïn, aa kääc ka raan 58. Pa Nhialic kenë week, we cuk ke lɔ rɛ̈ɛ̈r ka piɛth, ë paan piɛth, insecurity da piɛth, acïn kë riëëc raan, aa we cɔk lɔ diëër la wïc wakɔ̈u, ke we bï jäl ë math, Nhialic kenë week. Amen. Ɛn ë cɔl Rachel Atɔŋ, ŋa miëc ke dït ɛn. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wo la tueŋ apiɛth, man wo cï thök. Kɔc ŋadï wo jɔ la county thii, raan bï bɛ̈n man raan ë Duk County. Duk County. Ee yen rin ke wun ku wa ku jɔŋdït la jik. Acak leec wek kɔc cï guiir wedhie. Ɣɛn cï piɔ̈u miɛt arëët acan kë looi ëkööl. Kë looi ëkööl ee kë miɛt piɔ̈u. So, wo wedhie wek kɔc cï guiir. Wo mit piɔ̈ɔ̈th wedhie. Ɣɛn man ka jam tɛ̈n, acïn këdït bä ke wau. Lan akakë, acie ka kuɔk kɔc cï tɛɛm, ee kakë shabab bä. Kë ye wɔ bɛ̈i tɛ̈n, ee buku bɛ̈n daai ku buku bɛ̈n lɔ̈ŋ. We diäär dït tɔ̈ tɛ̈n. Kian ë lueel an cï bï jam arëët. Wo diäär dït, diäär cï tɛɛm, ku cïkï bɛ̈n ke cɔl baby shower. Akuar buku bɛ̈n ya biɛt. We jam arëët. Akan nhiaar kën. Na cï wɔ cɔl acan buku bɛ̈n, akɔr ba ŋic kënë acie nɔm yïn. Akɔr ba bɛ̈n yïn ë kaman. Acan man rïïr wɔ tën wei kaman ke kɔckë. Ku na ye këden bɛ riɔ̈ɔ̈k yic, acï piɛth. Akɔr buku bɛ̈n ku buku rɔt riëëu. Buk ŋic man, go cï kënë acie nɔm wook. Buk tɔ̈ wei kaman, buk rɔt, buk nyïïr kë thii kuankë, diäär ke wɛ̈tkuɔ, ku nyïïrkuɔ. Aca raan aye yen nyinde. Kɔr buk bɛ̈n, buk ya biɛt. Akɔr buk bɛ̈n, buk ya biɛt. Na cï wei yen canda, ke buk looi ke nɔm wook. Ku pälkï jam wär ya këdäŋ yic. Kɔc aa jam thɔp ë jarit, can an rɛ̈ɛ̈r ke week. Ku kënë akan nhiaar. Akan nhiaar kën. So, we diäär thii. Waca ke këda ca lueel. Waca ke lec arëët. Acan week, bï wɔ cɔl acan bï bɛ̈n ke cït kënë. Alec dït arëët atïr week. Wec piɔ̈u miɛt arëët. Kë ya luel kë yak kɔɔr të ruɔk athiɛɛi cïn. Athiɛɛi bïku bɛ̈i, wek markun. Ku athiɛɛi bɛ̈i, bäk ŋiɛth dhiëth apiɛth. Acan wɔ kɔɔr mïth. Nuadan wei haja wec dai tɛɛm. Kuɛ taharir. Aguc man baai acï bɛ̈n bï bɛ̈n, wek mutasibin acan. Bï mïthkuɔ, bïk nyɔk tɔ̈, hala wan tɔ̈ wo thïn acï nhiaar, arac ëkën. Akɔɔrku na cï nyandu cï thiaak, ke bï riɛr ke monyde, ke dhiëth acie keu tɛɛm. La cï wundu cï thiëëk, ke bï riɛr ke tiŋde, can dhiëth acie keu tɛɛm. Lakin na ca wɔ, cï man ëmɛn asa de nyan ë moc ë ben aɣeer, ba ku thiaak nya. Ala bï nya ruɔ̈k, lakin meth je guɔ jäl. Kënë acie wo kɔc naŋ mïth. Yeku tïŋ atɔ̈ɔ̈k arëët. Ku cɔl ku kuc nyaŋ ku jɔ ben nyɔth en, ba nyɔth këdäŋ ku kuc, ku je waan. Ee kë lec arëët. Acan nyan lɛn tɔ̈ panden, aca thiaak, ba ku jɔ nyɔth nhiëër, ku acïm thok ku looi dï, ku je guɔ waan ku jäl. Kara nyan cït kënë na cie nyan mathon bï la rïïr ɣön kï. Mal ajɔ. So wek, kë ba lɛ̈k wek ë mabruk. Jaŋkë wëër acɛt. Ë mabruk arëët. Acan wek, bäk naŋ sabur, bäk röör kun tiit. Ku kënë, ayok, ay nhiaar ku wok kɔc cï nyuc thïn bï ku ya laŋ wek arëët, can bï panda bï piath. Ku röör, bï röör kun ben bäk rëër ke keek thïn. Pïïr cït kënë acï wun. So wok man ë we tïŋ warëc ya, aman ku arëët acan bï mïthkua, ku nyinda cï ku cïk thïn bï ke löök yic, cï piɛth kënë. So wek, acïn daŋ ya kɔɔr tït wok ë lɔ̈ŋ, ku bï lɔ̈ŋ arëët bï baai panda piɛth. So acïn këdït ba wau, an Haja Idris, an nyan Nuba, ku an tiŋ Duk. So an cï kɔc tën, ya wut kua, jɔŋ dït ayï. Ku wek dï ka wä dɔɔc. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Raan ëbɛ̈n man raan ë Bor County. Bor County. Bor County. Ee ya rin ke wun ku waa ku jɔŋdït la jël. Wɔ cï ku röt leec ku wek bɔ̈ Nakuru në ëkööl rin ke Bɛ̈nydït. So ba ke leec wek, wek Barkadhɛl. Nhialic kenë week. Anɔŋ wër cï rɔt lueel në rɔt gën kuec tïŋ nɔŋ week. Ku wek kɔc Bor ku Barkadhɛl wai röt thiaak. Ku acïn nyanden cï la nyɔl abï la, ee raan tök cie looi, acie Barkadhɛl ëbɛ̈n ë looi en. Anɔŋ nyande Bor cï la ruöör ë tim kɔ̈u. Cï la ruöör ë tim kɔ̈u Barkadhɛl, ka cie Barkadhɛl ëbɛ̈n. Acïn piɔ̈u atɔ̈. Atɔ̈ Bor ku atɔ̈ Barkadhɛl. So acie këduön ku ee wut Barkadhɛl. Na nɔŋ kë cï rɔt wuɔ̈c ë nhië, ee ke kë cï lɔ kënë. Acän kë cɔl tik, kë cɔl nya, aye ɣaa ca lath, cï ma ye ɣaa cï man ë malaya. Na ca malaya du nhiaar ca lɔ dhiën, ee ɣaa cuk këdië man acï bɛ rak kë raandë. Acïn raan tiɛŋde kuël la cieŋ, ku acï ɣɔc adönyde. Ëman ë Nhialic kenë wek, wek cakë lec arëët nyïïr kuɔ juëc arëët ë Barkadhɛl. Man wek lɛc kek arëët, ë raan acï ruɛ̈i wɔ Barkadhɛl, an cie wun ë mïth cie thiëk ë Barkadhɛl. Ee pan piɛth arëët ë kɔc ë muk, ë kɔc loor arëët kuany muk ruɛ̈i. Man ë Nhialic kenë week. Kë ba lɛ̈k wɔ, wɔ yï cuɛi, kën wɔ cuɛi thɔn, Nhialic kenë week. Wɔ tënë guöm ë kë të wën, ku Nhialic de paannhial ku piny abï wɔ luöny bei në piath në kööl cï juëër. Ku wɔ nyï thiëëc cuk adhiith, wɔ ye märken ke ŋa? Wɔ ye märken ke röörkuɔn, ku wɔ ye nyïïrkuɔ. Nhialic kenë week. Moc aye tiit kɔckuɔ, ke wɔ ye diäär thiëëc. Röör aye tiit. Wäär thiaak röör wɔ, ku lakë Anyanya cök, yïn ee rëër ke yïn cïn thabun, ku yïn cïn kë cam, ku acïn pampers, ku tɔ̈ mɛnh bï lööŋ muk, abï bï yom ya. Na cïn meth ka lok ke tiit, yak röörkuɔn tiit, Nhialic kenë week. Acän tiët ë moc ka ye moc anyiëë tiŋ, ë tiŋ de cï thiaak apiɛth. Ku na ye moc ye bɛ̈n ku woi de yï piɔ̈u, duku piɔ̈th ya rou, yak piɔ̈th ya tök, en ka ben Nhialic we thieei. Ku paanda ka cï riääk, ku kɔc abɔ̈ ke dhiëth, acän wɔ këndït. Tik atɛ̈ mïth ke dhïc, ku ke yen Anyanya ke, en ke pol ë dhïmba. Ku ayï ku ŋoot, bï baai bï pial, ku bï ke röt tɔ̈ Amerika, ku röt tɔ̈ Thudan, ma ku yï mar, ku bäk ke dhïth apiɛth. We bï kɔ̈th ke paan ë Junub abä ke dhïth. Man we cakë lec ku ee diäär pïïr. Të we diäär dïïr cɔɔl, aya thiɛɛi karkë. Acie dɛ̈ɛ̈k kɔɔr wɔ, wɔ cie kɔc ke diëër. Ana cuk löŋ, ku cuk thɛn thiëk kuan wany an, wɔ bï yɔɔr ror, ku dɔ̈k bäk lɔ̈ŋ ruc diëër. Ë man Nhialic kenë wek, wek cakë lec arëët rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acïn kë bä looi ke wek wunda, këda ee miɛt piɔ̈u. Ë nyan thiinë, ë nyan thiin la wɔ piɔ̈u yï arëët, acan rɛ̈ɛ̈r kenë wɔ ke laŋ alaŋka. Yɔm atïm Nhialic kenë yïn. So Barkadhal, yïn bï gɔm Barkadhal. Cïn të bï la thïn. Nhialic abï thiekic. Mɛnhde ë man thiöök ke ka lueel, wɔ cä American ku muɔɔt wään riɛr, na le kɛ̈ɛ̈k de tënë ka buk lööm ku buk muk ku lɔɔr kuany monydu cök ku dhiëëth. Ëmën Nhialic kenë yïn, ku aba ke dhiëëth nyan abï kɔn naŋ mïth akëcken. Wɔ bï löŋ në ëkööl buk piath. Piath pan South Sudan abuk ya löŋ aya, yuku mar ka kuɔ yiic. Buk ya löŋ acan buk nïïm lääu, ku bï Sudan bï piath. Wek cakë lec arëët, Nhialic kenë wek, ɣɛn ka ye cɔl rɔt da cɔl ë Gäräŋ Biöör. Ɣɛn adhïth pan cɔl Pale. Ku thiɛk ɛn Makuac rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Athiɛɛn Nhialic pïïr, raan bï bɛ̈n ë raan Ruweŋ, Ruweŋ State. Ruweŋ. Ŋɔɔk, Ŋɔɔk. Apadaŋ. Caŋ acie randen ka lëu bï bɛ̈n. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Amin, amin. Bɛ̈n athök, so raan jɔ bɛ̈n ë raan Akër, Twic County. Twic County ajɔl yï cɔɔl ciëën can wek kaman yuk akɔn thar ku ja bɛ̈n. Yen ka yan ë buɔth ciëën, ku acie man can nɔm path thïn. So raan bɛ̈n man ë raan ë Twic County. Kërtho ë wɔ nyuɔ̈th kueer, diäŋdït ë wɔ nyuɔ̈th waai de nɔm. Kërtho ë wɔ nyuɔ̈th kueer, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ cï piɛth ayum wɔ paan Bor ye köön ë wɔdhie, wo ye ke cɔl paan Bor, acïn kë ye cɔl ŋa ku ŋa. Wo ye ke cɔl ë rin ke Bor. Jɔŋlei, wo kääc ke wo ye Jɔŋlei wodhie, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ya cï Nhialic ë leec arëët, Nhialic ku cï luui apiɛth, ka cï lɔ̈ŋda ka cï piŋ ë Bɛ̈nydït. Amɛnhda la cï yiën yic mɛnhde. Aye wo Nhialic leec ku lok piɔ̈ɔ̈th yum wek kɔc ke Nhialic. Ca Nhialic acï thiɔ̈k ke kɔc, kë ye thiëëc yen aye piŋ. Yen ë Nhialicda abï këda cɔ dhiëëth miäk ë pian ë guɔ̈p ku cɔ dhiëëth ë loc ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ë kë Nhialicda ye ŋa jɔku leec arëët. Agut cï ŋɛk dïït thii tɔ̈u tënë ka bï Nhialic ke miɔɔc aya. Abï wo ke Nhialic thiëëc dïït thii kë tɔ̈u ke ke cïn mïthken. Abï wo ke Nhialic thiëëc bï Nhialic ke miɔɔc aya. Can wo cï nyin ŋɔ̈ŋ ke we lueel ë raan awën, ku lueel ë wo cï nyin ŋɔ̈ŋ arëët. Dïït kuɔn ke ku yek mïthken muk ëmɛndɛn, ke paan de Jɔŋlei ku paan Bor, alëu bï yic dɛ kɔ̈thke. Ca Nhialic. Ë ke bï jam ka Acuɔŋ Käi. Kë ya rɔt piɛŋ piny, aja rot Acuɔŋ Käi atɔ̈u, ku acï Nhialic yiën liep, ku liep acï Nhialic yiën ɣɛn aya. But aca jɔ yiën Acuɔŋ Käi, ku aca jɔ lɛc nɔm. Dïn paande, welcome. An, Kɔŋɔ̈ɔ̈r Biöödït. Anyaŋ an, nyan first class. An, an tiŋ paan ë cɔl Lith Payam. Adhiɔ̈ɔ̈k ba kɔ̈i paan ë Däwan. Ke we ye märkï, wek aa bä ke kɔŋ leec. Kë yan we leec mïth ye wok aliac, ye wok baby shower bɛ looi, wek aa ye ke lɔ. Ee lɔ̈ŋdu, yen aye wo mïth bɛ yök. Can thɛɛr tɔ̈ wok athïn ëmɛn, acï cï thɛɛr wään tɔ̈ wo yï mär kuathë. Tik aa ye thiaak ku tɛ̈ɛ̈u luaande ku jɔ riëëth ë monyde, cï monydu anyanya. Yïn nɛŋ time ë monydu, but wo ye ciëën time ë run. Diɛtkë. Piny ee run ku ya rutha. Ëmɛn wo ke wo ka kɔckë, raan dɛ̈ŋ abï tɛɛm ya ke ŋoot ke ya rutha. Kë ye kënë bɛ̈i wo cie rëër ë röök, ku akë raan piŋ moc ke bɔ̈ ke yïn jɔ kac. Yï ŋoot kë ye kaman. Ee kënë ayan wek leec ke we ye märkuɔ. We rɛ̈ɛ̈r tënë wook apiɛth. We mïth ke wɛ̈ɛ̈tkun aa yak ke muk. Yen kë kɔɔr bäkë jɔ ya looi, jakë Bible rek ke muk meth. Ëmɛn, yïn jɔ tiɛm ake dɔm ku dɔm Bible, ku ka luɛɛl ke läŋ ke mïthkuɔ, we cie mïthkuɔ muk märkuɔ. We cie muk mïthkuɔ, we cuk ke lɔ̈ŋ. Bäkë mïthkuɔ bäk ke ka muk, ya cï man ë we Bible. Na ca we wuɔ̈c piɔ̈n ë ka luɛɛl. Ku ya man moc cï mɛn tɔ̈ ke tïn. Ania buku ke ka buom. Yï bï bɛ buom ya. Ku na ye jäl piny ke ka ŋic atik kɔ̈u, yï bï tieŋ ë wëndu abï jäl piny. Ee kënë? Ee kënë? Akɔɔr buku ya muk nɔm ke wo ye diäär thii. Aa ke cï kɔn aa gum cï man gum wou. Acïn raan ë thiaak ke cï dhiɔp. Aa ke thiaak ke ke ye nyïïr ëbɛ̈n ke yak tïŋ. Aa ye nya. Ku yöö daai. Ku yöö daai. Ku yɔŋ daai. Ee kë ke jɔ bɛ guöör ëmɛn. Ee kë ke yak bɛ jɔ guöör ëmɛn. Ye raan ŋuɔ̈th bï bɛ guum ya. Na la dhëmëndu ku le bɛ̈n miäk. Ku ye yen kɔc yɔŋ adï man moc ma ke ye tiëëc bï tiiŋ de wëndu yɔŋ. Ku na ye tiiŋ de wëi yen kɔc yɔŋ, ee, we jakë röt luɔi piny we yɔŋ ëmɛn. We cï thiɔ̈k. Wo cï Nhialic ë paan nhial acuku leec nyan kä ë cɔl Yɔm Atïm acï wo piɔ̈ɔ̈th miɛt. cï Nhialic bɛ miɔɔc meth ke wo ye nyïïr akäckë, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku kɔc cï wo kum kɔ̈th ë yakööl cï bɛ̈n, wo mit piɔ̈ɔ̈th. Yen wo jur acɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r acïn cïn wo thiaak thïn. Wään aye tek, ya ka de Nuɛɛr, wo cï la Nuɛɛr, ya wo cï la Barkadhal. Ku kë yen wo thiaak jur yic acï kë ka ba jɔ lueel. Kë yen wo thiaak nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r aye bäny dhil. Akëda nhial lueel bï Nuɛɛr a goor rin ke nyandu alɔ. Abï la ku dhiëëth bäny amiäk ke kuan acï goor rin nyïïr kuɔ. Yen ee tän Barkadhal. Wo cie diɛɛr. Ya bï dɔ nɔ̈k, ye nɔ̈k kɔc guɔ ŋö cie näk. Acïn kë ya wo diɛɛr. Wek ë we ye Barkadhal. We ya ke le nyïïr kuɔ ka lääu. Nyïïr kuɔ ka lääu bä ke keek aa dï. Ku nyïïr kun aya däŋ aa kɔɔr ku ee buk keek thiaak. Acïn kë ye wo diɛɛr tök ke wo ye jur acɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ke ɛn abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, aja tɔ yim cam, ke malec, ɛn abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aa kɔc ke lui alɔn yic ke bï ke caar rin, ku raan töŋ bï jam on their behalf, ku jɔ a gift ke bï bɛ̈n ye cök. Kɔc kɔ̈k ka cä bï ba lueel yeŋö cï ke yär rin bas ke ba ke caar. Anɔŋ Yɔm Atem Adut, kuën ë tɔ̈ Biöör, adhiën ë Nuur Atem, apa Jöŋ Biar Cagai, adual ë tɔ̈ Biöör, adhiën ë Guɔ̈r ë Nuɛɛr, apa Aluɛɛl Atem Col, Athiëŋ Aguër, Amɔɔr Thiɔ̈ŋ, Akuɔl Ajiäŋ, Adan Malual, apa Jöŋ Deŋ, Aja Cän, kuën ë Deŋ Col. Ake kɔc ke lui, ku raan bï jam nyin ë kɔc ke lui cï bɛ̈n, Adan Malual. After cän Adan thök jam, ka gift ke bï bɛ̈n. Yen akër aloi kën ɛn. Wek cä ke muɔ̈th amärkiën tɔ̈ kemic. Ku ka nɛŋ yic diäär moc kë aya. Wek cä ke muɔ̈th ë wun diäär thii, ku ka nɛŋ yic diäär moc. Ɛn aa raan tɔ̈ wuɔ̈r yic ke rou, raan wën kuat ayï tënë, ee tiɛɛk muɔcdït. Ku tiŋdït yen awër monyda bei, atɔ̈ ye gurum yic. Na cä kɛ̈n bɛ̈n ka tɔ̈ tënë, ŋa lɔ dï na nɛŋ yic diäär moc kë. Rin ke Bɛ̈nydït. Kë lui wɔ thïn ë köölë, ee miɛt piɔ̈u. Ca raan ë cɔl Nhialic, anɔŋ kööl ɛn ë yen kɔc bï kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt. Atɔ̈. Raan ë cɔl Yɔm Atem, acï nɛ̈ŋ run ke dhoŋuan. Ku raan jiɛɛr rɛɛc de dït, aye paan nyan ka Yɔm. Can të thɛɛr dït wään wok cï riööc, të jɛn kɔn ye lueel ade raan cie lueel wën. Ya Barkadhal amec acïn la thïn, ayen kɔc la nɔ̈k acïn riööc. Lakin Yɔm acï ŋeeny marir ɛn tën. Ku la ku jiɛɛn Nhialic ye raan piɛth. Raan ë cɔl Marac, alecku ku woi baai Bor, woi paan Bor. Can cöm rëër wɔ thïn ë köölë, Ee piɔ̈nde raan ë cɔl wun alɛ. Paan la man kë wɔ rɛ̈ɛ̈r thïn ku cï tiŋ nɛŋ nïn diäk, ka ye luel a tiŋ, acï mäl a jɔt, ku acï ŋic bɛ̈i. Piɛth na jɔt raan lɔ ë të mec tï, ku jël adhiëth amɛn tök, arëk ke mit piɔ̈th ke kɔckë, cï luel amɛn ë wä la jɔt thum. Alɛɛc an week paan nyankäi. Alɛɛc nɔm week. Athiɛɛidun acï kɔ̈p tɛɛm. Ku nyïïr alɛ̈ ɣɔn, na ye raan cït wun alɛ bɛ̈n ënɔŋ wɔ, ka cuk bï a rɛɛc. Can wɔ cï liääp wɔ röt tïŋ. Kënë acan we dhuöör lɛc. Yen ke ke yam piath, bï nɛŋ marɔt ye marɔt yï ke jam tï. Jam tɛ̈. Wek wä märkua. Alɛɛc ŋa ya dhuɔ̈k week. Na ye kɔc bɛ̈n të cït tënë wadï kë riöök, ku luɛlkë baby shower abïn wɔ ka cɔɔt diäk thii aliu. Can acïn mɛnh ya meth, ke cïn ëman. Moor en ke buk jiɛc kɔn nyuɔ̈th cieŋ, ku ba jɔ bï la tueŋ. Acïn raan dït cïn meth, ku acïn meth cïn raan dït. Kënë dï wek wuur yöt, dï wek bɛ̈n. Ënɔŋ wɔ. Na cä ke jam, cï man wën la ka dï wek ka cɔp baby shower ca liu. Agut cï wek man të wek tën wën ë kɔc diu ke gup. Kɔc diu ke gup atɔ̈ raan dï ke wek loi ku cït kënë miäk thamde. Këda nɔŋ week. Yïn yɔm atem. Apiɛth bï raan la juur ke nɛŋ piɔ̈u, piɔ̈n cït kënë. Anɔŋ raan cï kaŋ cä ŋö lɔ ka nɔŋ aŋɛm piɔ̈u. Yen aŋɛm ku ca looi. Nhialic abï kony. Ku acï kɔ̈k bï bɛ tɛɛm. Mïth bä ke dhiëëth, abï rin ke la bɛ̈n acam bï luel ajur cɔɔi koor, ajur piɛth arëët. Bï la bɛ̈n ë wɔ laŋ tï ke ya lɛɛcda. Yen ke ke jiɛɛm wɔ. Nyin jam an ë köölë, ee kë piɛth ë cɔl cieŋ. Ee cieŋ ŋa jam an kääc ɛn tën. Yɔm Atem ku guiɛɛr ruɔnda wën ë yen. Ke raan ë cɔl Adhiën ë Nun Gäk, ee tiŋ wën paandiɛ̈. Ku Yɔm Atem ë nyan kënë, tënë ŋa cï wo cieŋ bɛ̈n yöök, wën ë Yɔm. Can Yɔm akoor wo cï thök. Cieŋ ë ŋa ca jɔ bɛ̈ɛ̈i man kääc ɛn tënë, an, tiɛɛk muɔɔc radhiëu. Yen Yɔm Atem, ee jɔ Majöŋ Aliɛɛr, ku Majöŋ acɔl Deŋ Aliɛɛr. Yen ka nyin kääc ɛn tënë ye köölë. Ca bɛ̈ɛ̈i cieŋic, abï kë cït kënë, abï rɔt bɛ looi nɔŋ ɛn. Kënë alɛɛc nɔŋ wɔɔk. Acïn dïït bï wɔ ya la thïn, yen alɛɛc. Yen Yɔm Atem, acï dhiëndhë kɔ̈u bɛ tɛɛm rin Nhialic. Abï lɔ të wun cïn aluɛɛl thïn, acï marɔt ë lëŋ ku lueel ke ke pɛ̈i kɛ̈th ë tem, ke ka cï ke be dëër, wala ca kuöc piny. Apiɛth na jam marɔtdu jam ya ke nɛŋ ke be liu. Abï bɛ̈n ku abï nyuc ɣöör ku amɛn muk dhiëth acï kɔ̈u bɛ tɛɛm. Nyan ë cɔl alɛ abï kɔ̈u naŋ man. Në rin ke Nhialic. Wo lec, we cuk ke leec paan nyankäi. Në rin ke wun wɔ ku jɔŋdït ajï ku nyïïr atɔ̈, na ye raan cït raan tök yak bɛ̈i, bï ku bɛ̈n aa gam. Acuk bï bɛ̈n rɛɛc. Ɛn, an cɔl Adääu, Adään Malual Bul, an Awulian Payaath. Ku nyin kääc ɛn ca jɔ bɛ̈i tën acie kë rau lɛn ɛn bï ɛn, an cï thiaak Pakëër në cïr. Ye paandiɛ̈. Kë kääc tënë, yen atiŋ Majöŋ ma. Kë kääc tënë. Ye kï lut thɔn marol jök. An mac wak akur aduɔm. Rak ajuɔ̈ɔ̈t mïth ke Maŋueet. An mac miɔɔr Majöŋ Dol. Gɔl akur na wak kan aŋic Makuën Cɔl. Anyiëŋ go tök piny riɛn. Akuɛn mïth ka guɔ̈u cɔl. Ale dhol luaŋda jar ka cuɔl. Rudɛɛr paan run aköl. Abɔɔr lundhit. Andi miɔɔk wun juanyda ŋu. Aa, nyan Aliɛr wai. Ma cuk bɛɛr de wak Maŋueet wa. An jɔl ë derë piny, ye dhor amïth kuaŋ dhiam acï dhou pan nɔn agɔl adɔc dhor mɔu. Ye wëŋ akun ma ye bï rial ë nɔn agɔl adɔc dhor mɔu. Tɔŋ mɛnh kuɔl ajar ye nye wëŋ go. An jɔl ë derë piny, ye dhor amïth kuaŋ dhiam acï dhou pan nɔn agɔl adɔc dhor mɔu. Ye wëŋ akun ma ye bï rial ë nɔn agɔl adɔc dhor mɔu. Tɔŋ mɛnh kuɔl ajar ye nye wëŋ go abï naŋ man jäŋ. Wadït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Na lec wɔ cï ke dhuk ciëën anëŋ nyin töŋ cï döŋ wei. Ku nɔŋ waac, nɔŋ kuany ë dun Atem. Acï thiaak Awulian, ku Atem, paan ë yaŋ ë dun. Ee tiŋ Kuɔi Adut. Ku anɔŋ abuŋ, abuŋdun Atïŋ. Acï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Kɔŋɔ̈ɔ̈r Gaŋ Rɛɛc. So nyin kë bɛ̈n abuk ke maric, ku abuk ke gäm raan tɔ̈ bï gäm Mama Tabitha Nyaluaŋ ë Ciëŋ Magal. Amin. Amin. Ka dït raan awïc ɛn ka kɔn bɛ̈n. Acie dhiɔm dït jɔ looi kën. Ëŋa? Jɔ cɔɔr piny mɛn nyan kai ba jɔ dɔm. Ë nyuak ku nyin ë cït a. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen, wɔ cï röt bɛ ŋoot rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lajik. Rin kï kek abäk lëu wek nyïïth thii. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen akɔɔr buk röt a piny wek kɔc kuɔ, go wër a piny, wër ka yen yï tïn, acï dɛ̈t yen yï tïn ke yen wër. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Rin kï an cɔl Rebecca Thon Biar Ajak. Ala Wulian Payaath Pandiŋ. Wek an cï thiaak Awulian piɛŋ paan Akei. Ee yen, kë ya bï bɛ̈n la lɛɛc yic, ke Nhialic Yakoba acuk leec. Ee raan cɔl Nhialic en ke kɔc yïn miɛt piɔ̈u. Ee kë loiku ku ye köölë, aa lɛɛc de Nhialic. Nyathiin yïn ca leec arëët ë dïïtë. Raan cɔl kuur piɔ̈u ke yï yiën këpiɛth. Të cïn piɔ̈u kuɔɔr piny, ku ŋäth Nhialic, ke Nhialic ë yï cuɔ̈t, ë yï yiën këduɔ̈ɔ̈n cïn piɔ̈u kuɔɔr piny. Wek kɔc kɔn raan cɔl dït piɔ̈u ke kɔc ba wei. Ë nyathiin wään ku cie piɔ̈u yiën ajöŋ jöŋ ke këdɛn cï Nhialic miɔ̈c yen ë dï cï dääk. Ë dï cï dääk ku ye kakë ke jɔkë wau madɛɛl ku lueel yen ka cï thiaak tëë cɔl tël ɣɔn ku ka cï bɛ̈n la jiän ku ka cï yiën ku awään cie piɔ̈u kuɔɔr piny ke Nhialic acï liec acie yiën raande. Ke ye kë ba lueel ye këlë cök. Ke dhiëndu acï kɔ̈u bɛ tɛɛr. Yïn bï dhiëth wïc agut cï dhiɔp. Në thöc cakë yiën wɔɔk ëtën, ku thën bakë yiën wɔɔk, ku thon abuku dek. Ku alääu abuku cam, ku kek, ku kë gɛ̈ɛ̈k ca juëër ëbën, aba ya yöök në pïïrdu yic. Wek kɔc kuɔ, raan aye thieei ke cɔl miɛt piɔ̈u mɛ, aye yiën raan, cï raan kë piɛth nuɔ̈i kɔc. Yen ka cï ke yiën wɔɔk tënë, acï kɔc aake ɣɔc ke lɔ wëu. Ee kënë alë bïn ye ya leec, ago Nhialic ago ye bɛ lïm yɔc ëmäändɛ. An cï wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r aca muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lajik. Aca piŋ wun ku lueel ajuɛɛr ye nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke ke juëër ke cin, ku diääk kel, ku wɛ̈thii kel. Ku lueel ke yen kë piɛth cï Nhialic luɔ̈i wɔɔk. Cï nyanda bɛ yiën guɔ̈p piu, abï wo juöör cɔɔl, ku kɔc kɔ̈k tɔ̈u somewhere bï ke lɔ̈ŋ bï bɛ gäm wɔɔk. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Akɔɔr wën dɔɔc, akɔɔr bï dɛk töŋ de guɛl ye tääu, ago nyïïr thii ke ŋic wo cï piëëc adë. Ee kënë acan wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r aca leec rin ke Nhialic. Amen. Raan cɔl Nhialic ee këpiɛth ŋa ye kɔɔr acie lɛc lom, kë yen ke yen. Ee kë cɔl athiɛɛi wël wɛn kek tïn, ke ka tɔ̈ athiɛɛi ke thïn. Ku raan dɛ̈ yakë tïŋ ke ye nɔm mer lë, acä thiɛɛi, acï ya gam aya dɛ̈ cän acï piɔ̈u amiɛt, go nɔm de go meric. Ee dɛ̈ ye luui aya dɛ̈ athiɛɛi atɔ̈u raan ëbën. Fa yen wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt we nyïïth yiic. We cuk ke, we wedhie, we bï dhiëth wedhie. Wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt cöör ye we wok cɔɔl. We bï dhiëth wedhie agut kë cï diäär thii kɔ̈k cï bɛ̈n wɔ yic cï thïn aya dɛ̈. Agut dɔɔc dït kɔ̈k kuɔk yök ke ŋööth kede muk käke bï ke bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen we cak leec cän we cï la dït wën jam an ëtën, athiɛɛi Nhialic pïïr. We cak leec we cï la dït papiɛth, ku aye raan rɔt ŋic adɛ̈ kë ye lueel. Aya ŋic ya nhiɛɛr jam bï ŋa cï kɔc la dït papiɛth. Kë bï rɔt looi Nhialic alë ba thiëc ago dɔɔc dït kɔ̈k tɔ̈u tënë. Bï ke yiën guɔ̈p pïu agoku käkun bɛ cool wën yäth. Ee, yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, Nhialic abï wɔ miɔɔc buk pïu ëbën, buk ya bɛ̈n bï cä wɔ dul yic. Acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin, ke wun wɔ ku jɔ bï la jik. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Makiro da, mashallah, mashallah, mashallah. Mashallah. Nɔŋ kë buk bɛ lueel. Nyïthï. Wo cï buɔɔr looi ya. Ba looi nɔŋ cie tɔ̈. Mashallah. Ku dɛ lɔ ë cï. Dɛ diäk. Yen wo cï piɔ̈ɔ̈th ayum arëët. Wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët të nɔŋ week. Akima. Thiëëk athiëëk yic. Tïŋ ë nya. Ka ye kuc lum ye tiɛm mïth ku bas, ku acïn ya thiëëk. Thiëëk ya thɛɛr, thiëëk ye ŋiëër, thiëëk ya thɛɛr, thiëëk ye cieŋ, bäk nïn kuc röt, en ya thiëëk. Thiëëk ya thɛɛr, thiëëk ye ŋiëër, thiëëk ye cieŋ, bäk nïn kuc röt, en ya thiëëk. Ba cie cieŋ awɔɔk, du ka jam ë päl, ku jɔl ke deer bäk la tɛc, ku jɔl ke deer bäk la tɛc, wa kɛc ke päl piny, ke paanduɔn akuc rɔt cieŋ. Ba kuc rɔt cieŋ, ke paanduɔn akuc rɔt cieŋ. Luk. Luk. Thiëëk adhiɛk yic ma, thiëëk adhiɛk bualic. Thiëëk adhiɛk yic ma, thiëëk adhiɛk bualic. Ka ye kuc lum ye tiɛm mïth ku bas, ku acïn ya thiëëk. Thiëëk ya thɛɛr, thiëëk ye ŋiëër, thiëëk ya thɛɛr, thiëëk ye cieŋ, bäk nïn kuc röt, en ya thiëëk. Thiëëk ya thɛɛr, thiëëk ye ŋiëër, thiëëk ye cieŋ, bäk nïn kuc röt, en ya thiëëk. Wok acie raan ŋɔ̈ŋ, të cï raan tök kuur yak yï bït. Mac acie yör manyde, ku raan aye jɔk ke mɛn. En ya thɛɛr, en ya thiëëk, duɔ̈kkë röt rɛ̈l, ku jai ka wuɔ̈c, raan rɛ̈l gam awuɔ̈c de, ku lueel malec, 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 en ë ba cieŋ. Luku, luku. Thiëëk adhiɛk yic ma, thiëëk adhiɛk bualic. Thiëëk adhiɛk yic ma, thiëëk adhiɛk bualic. Ka ye kuc lum ye tiɛm mïth ku bas, ku acïn ya thiëëk. Thiëëk ya thɛɛr, thiëëk ye ŋiëër, thiëëk ya thɛɛr, thiëëk ye cieŋ, bäk nïn kuc röt, en ya thiëëk. Thiëëk ya thɛɛr, thiëëk ye ŋiëër, thiëëk ye cieŋ, bäk nïn kuc röt, en ya thiëëk. Ka thɛɛr kɔc cäk, ka cä bɛ̈ɛ̈r piny, ku duɔ̈k thɛɛr acï ɣɔɔt biic bï kuër. Duɔ̈kkë röt muny, ku yak awuɔ̈c päl piny kuatɛɛr, ku tiɛŋkë mïth ë kamkun. En ya thɛɛr, en ya thiëëk, thiëëk ye cieŋ, bäk nïn kuc röt, en ya thiëëk. Thiëëk ya thɛɛr, thiëëk ye ŋiëër,